Dee fruach eemol Johan, een kjlienen Jung: "Saj mol, wan ekj en dise Haunt acht Aupelsienen hab un dise sas Aupelsienen, waut hab ekj dan?" Manch eena, dee fangt dan ut to räakjnen. Johan sajcht de rajchte Auntwuat, dee sajcht: "Dan hast du sea groote Henj. Wan du hia acht hast un hia sas, dan hast du groote Henj." Manch eena, waut nu tookjikjt, dee haft aul utjeräakjent, 8 plus 6, okay, 14 Aupelsienen hab ekj dan. Nä, daut jeit nich. Wiels doa kjennen nich acht nenn, doa kjennen nich sas nenn. Soo foaken sent wie leicht aules uträakjnen un daut daut no onse Situation es, onen werkjlich to äwalajen, woo es de Froag ooda waut es doa deepa doahinja, daut jeit nich soo väl. Oba soo haben soo väle Menschen daut uk em Bereich von eene Famielje, en eene Ehe ooda irjentwoo. Ekj hab daut soo schwoa to Hus, aul 20 Joa Probleme, ekj hab 10 Joa Probleme, oba ekj mott miene Aupelsienen aula selfst droagen. Ekj woa niemols eenen aundren froagen, wiels aundre sent nich soo fähich. Ekj sie hia bowen, un daut jeft Frues dan äaren Maun jefroacht: "Well mol Help sieekjen?" "Sea lang nich. Ekj woa niemols met wäm metdeelen." Daut jeft Frues dan jesajcht: "Niemols doo ekj daut met die metgonen to Seelsorge. Daut doo ekj nich, daut erlaub ekj nich. Ekj woa nich daut irjentwäa halpt, ekj mott acht un sas Aupelsienen droagen. Un wan ekj nich kaun daut hia sennen, oba met romtosen em Läwen, un dan woo kompliziert daut es." Un daut haft met Stolz to doonen. Soo foaken kjenn wie daut een aundra, waut fa eenem schwoa es, kjennen aundre Menschen halpen un brukt nich soo kompliziert sennen un emma sennen dise acht Aupelsienen hia sennen nenn to kjrieen un dee irjentwua aum Kopp faulen. Eenje äare Probleme faulen de Kjinja aum Kopp, daut de Kjinja irjentwua lijen jebläwen sent hinjawäajes, wiels de Elren niemols bereit jewast sent, irjentwua sikj to stalen un mol werkjlich Help to sieekjen, waut eene deepere Endrunk jeft, daut de Famielje läft. Wie woaren leewa met dit gaunze romtosen. De Bibel sajcht ons en Reema Kapitel 12, Varsch 3, sajcht et: "Äwaschatzt junt nich un stalt junt nich mea väa aus jie selfst sent, aus jie aunjemäten sent. Schrieft leewa junt soo aun aus jie selfst sent, un jieda no daut, waut Gott bestemt haft, em Mausstap vom Gloowen, soo aus sikj daut jehieet." Soo aus Gott die dän Gloowen jeft, nich selfst hecha stalen. Eent von de groote Probleme von manche Mennisten es, daut see sikj bäta jleewen aus eene aundre Kultua, ooda Mana sikj bäta aus de Frues, ooda Frues bäta aus de Mana, ooda bäta aus de aundre en de Jemeent. Ekj weet emma bäta un ekj mott de acht un sas Aupelsienen droagen kjennen, wan ekj nich kaun, dan lot dee rauffaulen. Un ekj enne Städ aundre halpen, wua ekj de gaunze Tiet romsitj, oba ekj mott dee irjentwua metnämen kjennen. Ekj mott met dit läwen un ekj woa eenfach en miene Welt bliewen. Waut kaunst du droagen, waut kaunst du nich droagen? Wan du nich droagen kaunst, best du bereit om Jebäd to froagen? Best du bereit, daut aundre die halpen to droagen? Sajchst du: "Weetst waut, ekj woa met miene Fru nich foadich, ekj woa met mienen Maun nich foadich, ekj woa met miene Kjinja nich foadich, ekj woa Help sieekjen. Ekj woa nich daut auleen droagen, wiels ekj see, daut ekj nich kaun." Gott lat Situationen too en ons Läwen, wua wie woaren Help brucken. Wiels Gott emma Jemeent unjastetten woat. Gott woat emma Situationen erlauben, wan du nich von selfst Help sieekjst. Dan woat hee toloten, daut du irjentwan soo wiet unja de Räda kjemst, daut du woascht de Help motten von eenen Dokta, ooda von eenen Pastor, ooda Psycholog, ooda irjent een Finanzminister, von irjentwäm halpen, wiels daut Ekj too groot jeworden es. Un Gott lat met unja Situationen too, daut een Beliewa woat soo: "Ekj kaun nich soo väl Aupelsienen droagen. Ekj kaun nich soo väl, ekj bruk aundre, daut dee mie dee halpen doahan droagen." Un daut es väl bäta en Jemeenschoft un es leichta. Mucht Gott die wieda säajnen en june Oasäa Läwen un daut du bloos daut metnemst, waut du en de Haunt nenkjrichst.